la variété des choses qui sont. C'est vrai qu'on n'a plus musicienne. En voilà une qui porte bien son nom. Au printemps, son chant est l'un des plus harmonieux et des plus variés qu'on puisse entendre. Le merle lui-même, dont les talents dans ce domaine sont unanimement reconnus, doit lui rendre des points. Curieusement pourtant, la grive musicienne est de nature timide et discrète. Pas facile pour la filmer. J'ai dû installer le caméscope le plus loin possible pour ne pas la déranger. Quand l'Orient pâlit, lorsque les silhouettes des arbres se dessinent sur l'horizon, l'heure de la grive a sonné. Tôt réveillée, elle monte à la cime d'un arbre, se perche à la fine pointe et lance dans le petit jour ses strophes claires au rythme alerte. Une autre lui répond, puis deux, puis cinq, et, en un instant, le concert s'étend sur toute la forêt, comme pour saluer la lumière qui envahit le ciel. Pour beaucoup, la grive musicienne est la grive par excellence. À peine plus petite que le merle noir, elle se distingue aisément de la draine par la taille, la teinte brun olivâtre du dessus, les taches pectorales plus petites sur un fond blanc lavé de roux. Avec la mauvie, la ressemblance est plus forte, mais il faut noter l'absence du sourcil et de la tache rousse des flancs, le fauve doré et non roux du dessous des ailes. Elle a un plumage d'un brun marron, sur le dessus plus foncé et blanchâtre, en dessous et jaunâtre sur la poitrine, avec de nombreuses petites taches brun-noir sur la gorge et la poitrine. La hardiesse qu'elle manifeste du haut de ses perchoirs, avec une évidente satisfaction, n'est que passagère. Elle n'a d'autre objet que d'affirmer un droit de propriété sur le territoire où elle se trouve, au moment de s'établir pour fonder une famille. Passé ce moment euphorique, l'oiseau disparaît de l'avant-scène et rejoint les coulisses. Le temps n'est du reste pas si lointain, où elle ne quittait jamais, pour ainsi dire, la forêt. Par la force des choses, elle s'est rapprochée de l'homme au fur et à mesure de l'urbanisation des campagnes. En dehors des moments où son chant s'impose à notre oreille, la grive musicienne passe inaperçue. Le trait dominant de son existence est la discrétion, ou plutôt la timidité. Elle aime rester à couvert, dans les bois et les fourrés, s'en écarte peu et s'y réfugie à la moindre inquiétude. Surprise sur un chemin ou dans une clairière, elle s'envole dans un arbre. Le passant qui n'a pas vu l'ombre fugitive, ni perçu le petit cri qu'elle a jeté, ne sait pas que la grive l'observe, immobile et silencieuse, dans les branchages ou contre un tronc. Les couleurs sombres de son plumage achèvent de lui conférer l'invisibilité. Le calme revenu, elle descend de son poste de guet et reprend ses recherches terrestres dans le gazon proche de la lisière, le long du chemin ou sous bois. Ici, elle fouille du bec les feuilles mortes, la terre humide. Là, elle court, s'arrête en attente, la tête penchée de côté pour épier un mouvement significatif. Quelques sauts et elle se saisit d'un insecte ou d'un ver qu'elle extrait du sol par secousses. Dans le régime très varié de cette espèce, la prépondérance appartient au règne animal. Insectes, larves, myriapodes, vers et mollusques sont fort appréciés. Ces derniers, limaces ou escargots, surtout en automne et en hiver. Si vous trouvez une pierre plate ou pointue, émergeant à peine du sol et entourée d'un amas de débris de coquilles, vous saurez que c'est l'enclume favorite de la grive musicienne. S'étant saisi d'un escargot par le bord externe de sa coquille, l'oiseau frappe la partie dorsale à coups redoublés contre le caillou et la brise pour accéder au corps succule de l'animal, qu'elle met à nu et frotte sur le sol avant de l'avaler. Elle procède de même au bord de la mer avec les mollusques marins.
Ajoutons à cela les fruits qu'elle prend volontiers à terre quand ils sont tombés, mais aussi à l'arbre ou à l'arbuste. La liste varie selon l'époque et la région. Myrtille, mûre, groseille, sorbe, mûrise, baie de houx, de lierre, d'épines vinettes, d'aubépine, de chèvrefeuille, fruits d'if, de genièvre, de fusain et de laurier, sans oublier les raisins dont la vendangette se gave goulûment à l'automne en compagnie de la mauvie. Elle mangerait même sans inconvénient les baies vénéneuses de la belladone. Dans les bois, la grive musicienne se déplace peu et vole sur de courtes distances, près du sol, rarement au-dessus des arbres. À l'époque des migrations, toutefois, on peut la voir parcourir de longs trajets assez hauts, d'un vol direct légèrement festonné. La fermeture des ailes, qui interrompt les rapides battements, est toujours très brève, en quoi cette espèce se distingue facilement de la drène. Le soir, elle gîte dans un taillis serré, dans un buisson, à faible hauteur, tantôt seule, tantôt en petite compagnie disséminée. Aimant la solitude, elle ne se réunit en groupe lâche qu'au passage. Remarquons encore le plaisir qu'elle prend à se baigner et la prédilection qu'elle montre pour le voisinage de l'eau. Bien que très répandue en Bretagne, y compris sur les îles pourvues de végétation, la grive musicienne n'en est pas moins menacée. Sa population connaît un déclin rapide ces dernières années. Les grands froids de certains hivers ont, dans le passé, largement contribué à éclaircir ses rangs. Sa chair estimée en fait par ailleurs une cible de choix pour les chasseurs. Fort heureusement, elle tend de plus en plus à se réfugier dans les parcs des villes et les jardins publics, lui offrant à la fois le couvert et la sécurité. Grosse cavernes, genre qui viennent décoller, on me fait peur.